Oke teman-teman, kali ini kita akan mencoba mensolder jack Setronic konektor dari merek Setronic. Tipenya bisa Anda lihat, dan kita akan coba solder. Ini akan saya kasih timah, ini akan saya kasih timah, ini akan saya kasih timah juga. Ini ada konektor betinanya, saya kasih timah juga. Ini juga. Lihat teman-teman, kita coba badannya. Nanti tinggal penyempurnaan cara menyoldernya aja teman-teman. Ini kita coba. Ternyata jack ini cukup sempurna, cukup lumayan baik gitu. Jadi teman-teman bisa lihat. Kita akan coba, kita lihat nomornya. Nah, ini kita nomor satunya. Kita lihat, kita akan solder groundingnya ya. Jadi dia gampang merekat dan lumayan tahan panas juga sih. Kita akan coba apinya. Teman-teman lihat, ini panasnya lumayan panas jack ini. Sengaja saya pakai panas lumayan, sekitar solder 60 watt. Saya coba ini teman-teman, nanti tinggal penyempurnaan aja sih. Oke, ini tadi jack jantannya sama juga dengan betinanya, gampang disolder. Lihat, kita panaskan, kan kita coba panasnya berapa. Rasa saya cukup. Jadi dia tidak mudah lonyot teman-teman. Oke, dan jangan lupa dapatkan di kota-kota Anda, nanti di toko sound system atau elektronik terdekat akan kita sebuah jack konektor Setronic. Kita sebagai dealer resminya di Kota Kisaran, Jetstar Elektronik mempersembahkan jack Canon jantan, jack Canon betina, dan di dalam jack ini ada banyak tambahannya. Ini knob dalamnya ada dua. Ini lihat teman-teman, jadi kalau dimasukkan ini sangat gampang. Tuh, teman-teman bisa lihat. Ini teman-teman mau masukkan yang putih boleh, yang hitam juga boleh, tinggal pilih sesuai dengan kabelnya. Ini teman-teman lihat. Oke, ini tutupnya sangat cantik kan? Oke, ini belum masuk. Oke, jadi teman-teman bisa jabarkan. Sorry, ini gampang masuknya. Kita masukkan ini. Ini lihat. Ini konektornya. Oke, bisa pakai yang putih. Kita akan coba yang putih. Dan kita akan coba pakai kabel. Gini. Dilihat. Jadi gini bentuknya. Ini ya. Jadi dia kuat teman-teman. Ini dia kuat. Ini. Saya kasih contoh dulu. Dia kuat ini. Lihat teman-teman, rapi. Jadi ini tinggal pasang dalamannya aja gitu. Ini saya kasih aplikasi penjabarannya. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa konektor ingat Setronic dan ingat Jetstar. Tunggu jack ini di toko-toko terdekat Anda.